Saan? Galaw-galaw ah. Galaw-galaw. Galaw. Okay, bomba. Ah, nice one. Bawi, bawi. Oh. Pakita mo. Oops, ya. Bigat. Match. Delikado ah. Okay, bomba. Bomba. Yan, bomba. Bomba, oh, ikaw naman. Game, tunay na. Yan. Ikaw naman. Pasukan mo. Oh, alis dyan. Alis dyan. Nice one. Pasok. Lapit. Hey, ikaw naman. Lapitan mo, sige. Pasok. Okay, suntukan mo. Walop, bawi. O, ikaw din, ikaw naman. Kaya pa yan. Okay. Tahan. Yan. Sabayan mo. Ay. Jump straight. Yung straight mo, no? Wala. Pasukin mo. Yan. Bugbugin mo. Sige. Yan. Sabayan. Isaan. Pasok. Okay. Pasok. Yan. Isa pa. Ikaw sumugod. Sugod. Yan. Sugod.
Sugudin mo. Sugod. Dali, sayang oras. Yan, yan. Saba. Yan. Nice one. Nice. Yan, yan. Yan. Pasok. Yan, isa pa. Isa pa. Isa pa. Yan. Asaran eh. Asaran. Oras na ba no? 5. Ha? Alas 5. Bro? Tagal lang pala. Alas 5 pa. Isang oras na lang. Minsan ko. Sino dyan na sa'yo? Are? Ito. Yan ulit yung bata kanina. Hindi, kapatid. Yan. Ang gagaling ng mga batang yan. Ano yung pamangkin mo? Oo. Minsan, minsan. Okay. Oh, yan. Isa pa. Meron kanina, no? Oh. Sabayan, sabayan mo. Yan, isa pa. Pasok. Pasukan mo. Yan. Ikaw lang pumasok. Okay, pasukan mo, pasukin. Pasukan mo rin. Ikaw naman. Pasukan mo. Pasok. Pasukan mo. Okay, pasukan mo. Lawrence, pasok. Pasukan mo. Yan. Yan, sabayan mo. Sige. Okay, last round yan. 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 Busan mo. Siksikin mo na. Last round. Last round. Aasarin ka na, kuya. Last round. Last round yan. Aasarin ka na, kuya. Yan. Yan. Okay, ikaw naman, pasukan mo. Habulin mo. Yan, pasok. Yan. Ge. Sama. Suntok. Saba. Yan. Yan. Magaling. Saba. Yan, pasok. Yan, sabit. Okay, saba. Last na yan, last na. Okay, last. Okay, pasok na, last na, konti na lang. Yan, nice one. Yan. Nice. Malupit. Kaya po natin pagpunta sa sarili. Gawin kila. Pati na yung labas nila. Kaya yung kumbagan. Kaya yung gawin pa. Okay, the winner by points. Ito po, wala po certificate si Alvin Amarillo kasi sa pinta. Okay, the winner is from the red corner, Alvin Amarillo. Nice one. Hagag, picture. Okay na.